Beraron pakai bera white ong pakai night ong dia anu bidiran saya sak. Nok tang pe ta ba nukung ke sa khala betong tak pai kha tang no pai ta chung ta duar wa nai duar bai pe kha pai kha tak nok chalan pe kha no hindi chalan jalai ne pai kha somti tong na ba bai ta duar chim chi ba ja nai asu kai pai kha bo kha ke sa nukung chalan betong mani nai di somti nok sa tang pai kha somti nok sa tang pai ta bo gre de ngai tong bok ta bo somti tong na ba gai jo to nok tang pai kha nok tang pai ta bo nok bu ni somti nok ram ba hai khang ta bo nok no nok bi cha hai phung nai somti nok ram ba hai bo nai tong di bong ni somti nok one ngai to ka nai di obla somti nok sa tang pai de de ong lai kang ta habai nai ba reng kha bong ni somti nok ram ba rai ja ram kha nai ga habai obla bising habai gan nok tam lai khan ja lai tong lai yo nok tang pai ai bong nok bu nai thoka nai thoka tang res khalai ja lai tong lai yo thaparo sogre de ung ja bo sung te ne bagai thaparo sogre de ung lai ja bai songor te ne bagai ban toi holai ja lai tong nai di sonti pho arom na bagai toi holai tong kai sini ban toi holai tong sonti pho arom lai na bagai nai di toi ke ran kha bagai toi holai tong sonti pho arom na nei nang nok tang pe kha songor bu furu tabok rai bara da samar ke hor ne cha nok de nai thok ja kha nang bahai ang kha nok nok ro có hâm nữa nok tang pe mani ta ma sanan mu sung sa de nó tăng người phải mani chừng tin khai nó tăng người phải mani chắc có được kha nâng cai rồi bà nó khai xong rồi thì từng này tini nong ni o chong ti no go guru de phaina ni himani ta ma phaina da phải nên là hình sao go o guru de